Barangay Lakyos. Hello. O gumuno no mo porte ng bisang mayakuan niya. Hello, shout out. Chicken fillet. Hello. Hi. Hello. Hello po. Gumulo no mo porte ng bisang mayakuan niya. O guys, so may takoyaki. Kini kami pali, di ba? Wa kini kami pali kining takoyaki. Shout out po kaya kayo, shout out. Manyaman yung takoyaki ni guys. First time tamong may kapakan takoyaki. May pali tamo balungos. Ayan oh. Talagang mapali ang mapaling takoyaki. At suna ka na naman cherry. Tara sopan mo kumaya pa. Sopan mo kung mag-vlog. Hello po. Shout out. Amazing. Shout out kaya kayo, shout out. O kumusta ka cherry? Na. Magtinda kang buko. Guys, magtinda yung buko ni cherry. Ni cherry. Oh guys oh. Derang-derang. Ay wow. Ay kakadilo ko pa mo eh. Kasi tingnan po yung kaya na yung view na yung kaya. Hello, shout out kaya kayo. Pangalaguda po, ne? Amazing. Talago na yung kaya na yung bundok arayat, ne? Anyapin na kesan tingan kayo talaga yan yung food park kayo, makakayang kaay. Yung bundok arayat. Cafe Classic ho. Ano, kasanting ng kaya yung bundok arayat. Hello, shout out. Shout out po, shout out. Uwa. Hello, hello. Shout out kan Jason Caldas. Nino? Jason Caldas. Nano me? Ating ke. Ating me. O, sige, shout out kano kaya. Shout out. Shout out ya Robert Lambay. Perfect. Kanya ma. Wow, ay makinasiya pala yan eh. Show my rice, literal na show my rice. Guys, oh. Hello po, hello. Kanya ma, show my rice, literal na show my rice. Amazing. Lemon. Squeeze lemon. Hello, shout out po. Squeeze lemon. Ini talagang kaya niya fresh lemon squeeze. Picture. Ay, tara, picture. Ken. Oh, picture ka no, dali. Mga picture niya. Nice. Perfect. Guys, ako bumaba dyan, Pinoy. Saan? Ay, alita mo bababakin. Poto mama. Ay, hello po, shout out. Nani na kasi na? Inasal niya. Ayan. Dito. Pastel sa likod. Wow. Shout out po, shout out. Gumanda na, guys. So hanggang dito lang pala, guys. So, Otis, 'di ba mas gumanda na yung ano ngayon, yung food park dito sa Barangay Lakyos. O 'di ba amazing na? Hindi na sinagad doon sa ano sa kauna-unahan. Hello, shout out. Hello po. Amazing. Hello. Pinoy. Mount Araya.